Hai teman-teman, di video kali ini saya akan unboxing mainan Puspasuri dan juga bus Talalat. Di sini Puspasuri ada warna merah dan juga biru. Untuk bus Talalat ada oranye, merah dan juga biru. Untuk yang pertama kita unboxing bus Talalat. Kita unboxing yang warna biru dulu ya. Pertama-tama buka perekat yang ada di dus, lalu buka penutup dus. Setelah terbuka, keluarkan bus dari dalam dus. Ini untuk bagian sampingnya ya, dan ini untuk bagian depan ada mata dan juga mulut. Terus ini bagian samping dan ini bagian belakang. Tara! Untuk mengisi batu baterai ada di bagian bawahnya ya. Buka penutup batu baterai menggunakan obeng ya. Setelah penutup terbuka, lalu congkel dan buka penutupnya. Isi dengan menggunakan 3 batu baterai ya. Di sini menggunakan batu baterai ukuran double A 1,5 volt ya. Ada 3 batu baterai. Isi batu baterai satu persatu, jangan sampai kebalik ya. Setelah batu baterai terisi semua, lalu tutup kembali menggunakan tutup yang tadi ya. Dan jangan lupa pasang murnya dan kencangkan menggunakan obeng. Kencangkan menggunakan obeng sampai kencang ya. Tara, ini sudah terpasang. Ini tekan tombol on dan bus bisa berjalan ya. Busnya bisa berjalan memutar dan juga ada suaranya seperti bus Talalat pada umumnya ya. Di sini cocok banget loh buat mainan si kecil. Si kecil pasti suka nih. Ada suara bus Talalatnya. Cocok juga loh buat kado atau juga hadiah kesayangan. Busnya dilengkapi juga dengan lampu LED warna hijau ya. Untuk lampu LED-nya ada di bagian bawah, ada warna hijau, biru. Lucu banget loh busnya. Oh ya, untuk biar di tempat kita tutup rodanya ya. Busnya bergoyang di tempat. Busnya bisa oleng ya, seperti ini. Untuk mematikannya, tekan tombol off ya, yang ada di samping. Wow, lucu banget nih, cocok buat si kecil. Selanjutnya kita unboxing Puspasuri. Di sini ada warna merah dan juga biru. Untuk warna merahnya seperti ini ya. Ini bagian sampingnya. Terlihat seperti bus beneran ya. Dan ini untuk warna birunya. Untuk warna birunya seperti ini ya. Bagus banget loh. Kita unboxing yang warna biru ya.
Buka penutupnya, lalu buka plastiknya dan keluarkan bisnya. Tara! Ini bagian depannya, ini bagian samping, dan ini bagian belakangnya. Terlihat seperti bus beneran ya. Untuk batu baterainya ada di bagian bawah ya. Buka penutupnya, lalu isi dengan 3 batu baterai. Di sini menggunakan batu baterai ukuran AA 1,5 volt ya. Isi dengan batu baterai, jangan sampai kebalik ya. Setelah terisi semua, lalu tutup kembali. Bus siap dimainkan ya. Dan untuk memainkannya, tekan tombol on. Ini di bagian depan ada lampu LED-nya nyala ya, berwarna merah dan juga biru. Ini untuk tombol basurinya. Untuk menjalankannya, ini manual ya, jadi bisa ditarik ke belakang dan juga ke depan. Nanti bis otomatis akan jalan karena rodanya manual. Suaranya juga seperti bus basuri pada umumnya ya, dan suaranya seperti bus basuri yang asli. Si kecil pasti suka nih. Untuk cara memainkannya juga sangat mudah ya. Cukup digerakkan ke depan dan ke belakang, lalu rodanya akan jalan. Keren banget nih warna birunya, cocok buat mainan si kecil. Pencet tombol basurinya kembali ya di bagian atas. Suka loh buat kado buat si kecil bermain pasti suka loh. Ada suara basurinya seperti bus beneran. Jadi kalau sudah berhenti, dipencet kembali tombol basurinya. Ini bisa melaju kencang dan juga bisa melaju lambat ya, tergantung cara menjalankannya. Kalau kita menjalankannya ke depan dan belakangnya sangat cepat, berarti itu akan melaju cepat. Keren juga loh di bagian sampingnya. Lampu LED-nya juga keren ya, ada di bagian depannya. Seperti bus beneran loh. Suara basurinya
juga keren loh, ada lampu LED-nya. Dan ini untuk bagian samping. Untuk modelnya juga hampir sama ya, kayak bus yang beneran. Untuk mematikannya, tekan tombol off yang ada di bawah ya. Tara, bus Basuri ada dua pilihan warna, ada warna biru dan juga ada warna merah. Untuk warna merahnya juga hampir sama ya modelnya seperti yang warna biru. Cocok nih buat kado atau buat mainan kesayangan. Yuk buruan cek di toko Ipung Tas Aji Barang. Terima kasih ya sudah menonton video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya.